Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman. Ini saya akan bikin wedang jeruk untuk solusi kalau kita lagi batuk. Ini adalah fengmi itu kalau di Taiwan, terus kalau di Indo itu adalah madu yang asli ya. Tuh segitu, tambah sedikit. Lalu ini jeruk ditaruh sama kulitnya, itu sudah bersih ya teman-teman. Begini, itu tadi 5 biji nanti terus dikasih air panas, terus diminum pas anget-anget gitu. Itu kalau kita lagi batuk-batuk itu cepat sembuh teman-teman. Saya sudah berulang kali mencoba dan juga bagus. Tuh airnya, air jeruknya ini ya, madu Taiwan punya. Semoga sebentar lagi ada madu dari Indonesia, madu asli dari Indonesia. Lihat, dikasih air panas gitu ya. Terus ini nah, ini nanti setelah diminum sedikit demi sedikit, masih bisa ditambah air hangat. Minum seperti ini kalau kita lagi batuk teman-teman, itu di tenggorokan enak sekali. Yang belum pernah nyoba silahkan mencoba gitu ya teman-teman. Selamat mencoba.